saling sikut karena pinggan panukunan. Mohon maaf para suhu kalau ada yang kena tembak dari narasi ini. Horas bangsa Batak, idok na tua-tua saduduk do dakana saduduk do nangratingna molohahana marulaun angginama nagawi pandaboli songoni sebalikta. Alai dari parpudion nunga belam lumlam daktikos be pangatusion ni akan tua-tua napina juru ni marga mangalapati upasaon gebi hadirion nado dot hamalon nado dohot luja do di pengasahon audo na luja mangulahonon da audo mamuhay basa gabi halahan nagai makatai di ulonon on gabi sada tantangan sada ujian dinala mangatusi dohot mangalapati upasaon datung gabi hita amang mangula ulauta berarti dang begak be pangatusiota taringotu saduduk dakana saduduk ratingna molohahana marulaon anggina gabi panaboli unang matong gabi mago na manat mardongat tubuh orang mago ala ni si humisik unang mago tabuni na mardongat tubuh ala kepentingan sesaat dihamuak kadongan pidion memang cukup pedas bagi yang tidak pernah mengindahkan upasai molo raja napina jolo dohita bekomanat dohita mangulahon datung gabi hita mangulahon ulauta dang dalan ni ulauta gabi hita panabol ate akadongan molo tungpe ala situasional gabi jalhon resma alai unang ato adong musehata madok dang adong di hamion anggidoli manang hadoli daripada loja bahami mangulahon omma nasopatut sidohonon didok na tua-tua mulu marulaon sada halak manang sada na tua-tua gokon si paimaon jojo sialusan iko sahak man yang gokon ni alani tapamana emma namar dongat tuwon tapamana emma unang alani siumisik alani baga ni jalang-jalang ni hasuton gabe mago marwah ni adati binalaho saling menghargai dinamarhaha marangi namar dongat tubuh si soli-soli do namar ulonon alani molo somanat tita gay partuktu hamon tujulonon horasma anggia ma video namion boy mamakulingi rohat tabe molo ulau kudo dangau mangulahon alai haha anggikku songon nasomal lang diga behol di punguani di dia pehamu maringanan di dia taro di dege di sido langit di jungjung horas mak